¡No más! ¡No más! Ya no aguantamos ese ruido, mijo. Póngase a estudiar. Ay, ¿era necesario mojarme? No, pero desde hace rato tenía ganas de divertirme. Y ya escuchó, jovencito. No más música en esta casa. ¿Por qué no tocó las maracas? O la organeta. O se hubiera dedicado al dibujo. O algo más productivo. O arquitecto como sus primos. O economista como su papá. El peso, o mejor dicho, la masa de la Tierra fue calculada por primera vez en 1798 por el físico inglés Henry Cavendish. Naturalmente, logró colocar el globo terráqueo sobre una balanza. Hola. Me gusta mucho lo que tocas. ¿Sí? ¿Y tú quién eres? Soy Sofía. También hago música. Oye, ¿tú hiciste esta casita? Sí, aquí es donde practico. Lo que pasa es que mis vecinos y mi familia no se aguantan más mi música. ¿Me dejas subir? ¿Tocas algún instrumento? Sí, yo toco el bajo. Bueno, sí. Yes. Andrés, ¿me puede explicar qué es esto? Ahora sí se acabó. No más música, no más batería y no más salidas con sus amigos hasta que mejoren las notas. La música no lo va a llevar a ningún lado. Tiene que prepararse para ser alguien en la vida. Pero... Ya escuchó a su papá. No se puede andar por la vida haciendo lo que uno quiere. Hasta que no mejore, no más música. El sistema solar se define como un sistema planetario de la Vía Láctea, que se encuentra en uno de los brazos de esta, conocido como el brazo de Orión. Andrés. Hola, Sofía. Tengo una sorpresa para ti. Ven, sígueme. ¡Tarán! Esto es para ti. ¡Wow! ¡Gracias!
No le digas a nadie de este lugar. Ya nadie te va a molestar. ¡Qué orgullo, oiga! Ese es mi hijo. Y yo que siempre lo apoyé para estas cosas de la música.